Ouver enn ti biznes, amen, par lagras de Die. Bann la dir mwa, vann sigaret, vann sigaret, vann sigaret. Mo dir bann la, mo pa pou vann sigaret akoz Bondie. Amen. Bann la dir mwa, non, to pa pou gagn profi, parski sigaret to gagn boukou profi. Dimoun la lage ar mwa, bann klian lage ar mwa, vinn vann sigaret, vann sigaret. Mo dir, non, mo pa vann sigaret. Amen. Amen. Lerla enn dimoun dir mwa, to kone, spiritialite to met de kote, biznes to met de kote, enn pret inn dir li koumsa, to gagn drwa vann sigaret, parski la, biznes, Bondie pou konpran. Non, Bondie pa pou konpran. To lavi spiritiel, to lavi normal, bizin enn sel. Li pa split sa. Kan mo sorti dan legliz, mo pou viv mo lavi legliz, lavi lemond. Kan mo dan legliz, mo pou legliz, mo lavi se legliz. Zot konpran? Li bizin enn sel. Li pa kapav deor zot fer enn zafer, la legliz zot fer enn lot zafer, samem zot lapriyer pa pou reisi. Li pa kapav zot vinn legliz, apre zot pou al dan bann lezot plas kot fer sistem, kot Bondie inn interdi. Zot pa pou gagn drwa al dan bann plas interdi. Amen. Li vre ki kan nou avek Bondie, nou gagn boukou persekision. Lemond pa pou kontan nou. Lemond pou ayir nou. Me selman li vo lapenn seki pe atann nou lao. Sa paradi ki pe atann nou la. Resaman, enn paster pe prese, enn gran paster dan Lafrik. Li dir, paradi pa exis, mansion pa exis, nou lekor ki samem paradi la, li fos, hein. Nou ena enn mansion ki pe atann nou, enn pale ki pe atann nou. Nou pe al mars lor lor. Li vo lapenn sa sakrifis ki nou pe fer lor later la. Amen. Nou la, nou pou enn ti mama. Zot kone kan mo bann ennmi fer mwa dimal ki mo panse, mo dir, pa fer nanye, mo kone kot zot pe ale. Mo priye pou zot, wi. Me si zot pa le sanze, fer mwa dimal kouma to le, me mo kone kot to pe ale, mo kone kot mo pe ale. Sa rann mwa for. Zot konpran? Tou bann move, tou bann dimoun kan trouv mwa, dir mwa, anfin, sa, zot pa kontan mwa. Zot dir, bann dimoun dan lapriyer mem ki move, kouma mwa, koumsa. Se pa ki mo move, mo strik. Kan to pa bon, mo pou dir twa li pa bon. Kan to bon, li bon. Kan paster pe koze, pe dir twa pa fer enn zafer, savedir paster la inn vinn pa bon? Non. Savedir kan mo pou fer kouma twa, savedir mo pou bon, zot konpran? Dimoun li koumsa. Me nou bizin kontan kan kikenn pe koriz mwa. Kan lepaster telefonn mwa, li dir mwa enn bann zafer ki fode pa mo pa fer, mo pa fer. Me li oke, li bon, li dir mwa. Ena kiksoz ki mo panse mo pe fer bien, me li pa bien. Me li pa abandonn mwa. Kouma ena bann paster dan legliz, si zot kongregasion pe fer enn move zafer, swa zot denigre dimoun la, swa zot abandonn dimoun la, zot dir dimoun kit legliz ale. Me enn paster, li gard so bann brebi. Si nou fer move, Zezi dir, ale, mo pa pe kapav ar twa. Me twa, to enn paster, twa, ki to bizin fer? To bizin larg to bann brebi, to bizin ena lakapasite. To konpran? Alor, zot osi, zot bizin bann dimoun ki Bondie met dan zot lavi, zot bizin kapav, kouma dir, ena kouraz pou pran swin de zot bann brebi. Amen. Par exanp, enn madam marye, se so zanfan, se so misie. Enn granmer, se so tizanfan, so lakaz. Seki Bondie donn zot, zot bizin fer li bien. Zame zot fer enn zafer avek neglizans. Tou ti zafer zot pou fer, ayo, mo pe fer li, ayo, akoz inn dir mwa fer. Non. Bondie, si inn donn twa enn zafer, fer li bien. Mo ti pe al dansez, Zardin Konpagni. Mo pran bann papie, Zezi, mo premie minister pou mwa, personn pa ti ankor prese. Mo al dan Zardin Konpagni, mo pe donn bann Afrikin. Bann Afrikin la dir, mo le twa, mo pa le papie, mo dir, ou le Zezi, ou pa le mwa. Ou pa bizin mwa, ou bizin Zezi. Dan sa bann laplenn la, mo ti pe ale, nou koumans par peti, lerla nou pou grandi. Amen. Nou Bondie, li enn gran Bondie. Gran mirak kapav pase. Mo papa, kan pa ti ena laviann, bann inn fer trwa grefe ar li. Trwa gref. Pa ti pe trouv nanye. Ler mo dir Bondie, sa li kapav pouse, sa laser la li kapav pouse. Evantielman, so laser pe pouse. La kot ti nwar, li revinn rouz, ek zot lapriyer osi, par lagras de Die. Pa bliye zene. Zene, se enn gran zafer sa. Dimoun ki dir to pa kapav zene 40 zour la, li fos. To kapav zene 40 zour. To kapav zene 40 zour. Ki mo ti pe fer kan mo zene 40 zour? Mo ti pe bwar boukou dile pou mo pa gagn gastrik. Me selman mo pa ti pe manze 40 zour. Pou mo gagn disel, bann zafer Apollo la la. Kan mo trouv mwa bien, pa toulezour, kan mo trouv mwa feb, mo met enn tipe dan delo bwi, mo bwar li, mo gagn tipe disel ladan. Swa zot kapav bwar bann serom. Kouma mo ti pe fer pou mo pa mor, parski ena dimoun, 10 zour zot pa manze, fini la. Enn zour mem zot pa manze, fini la, bizin al pas letan, depan zot kondision medikal. La kot zot kapav fer 40 zour, zot fer. Mo ankouraz zot, me konsilte Bondie avan. Amen. Si zot pe kapav fer zis 3 zour, zot fer, zot kapav fer enn sel zour, zot fer. Swa zot fer midi a midi, 6 er a 6 er. Seki pa kapav, zot fer li koumsa. Me zene e priye, li inportan. Mem zot trouv mwa potle potle koumsa, mo fer boukou zenn mwa, krwar mwa. Mo zene boukou. Mo kapav gros inpe, me mo zene. Mo priye. Zot si zot kapav fer li. Amen. Amen. Ena boukou kado dan nou, me si nou pa zene, nou pa priye sak 10 minit, to tegn li, apre to remet li. Si zot pa zene, zot pa priye, zot pa pou kapav ariv dan sa lot nivo la. E fo, si zot pena enn motivasion, enn motivasion dan zot, zot pa pou kapav. Zot kone kan mo papa inn malad, mo'nn regagn sa motivasion lontan la. Savedir mo krwar ki Bondie to kapav pous sa. Mo kone Bondie to pou fer li, mo papa pa pou al dan lamor akoz enn bann neglizans medikal, mo refiz sa dan nom Zezi. Se vre ki nou bann paster inn vinn priye, paster James inn priye, ki dir zot pas letan dan lapriyer, dimoun bizin lapriyer. Dimoun kapav move, me zot bizin lapriyer. Amen. Mo papa, li'nn resi vini avantier, li'nn vini. La to bizin bouz li sak 2 zertan, vir li dan enn pozision la kot so laviann pa kraze. Amen. Me Bondie inn fer mirak. Dokter la dir mwa, letan li pe ale, mo dir li, "Dokter, be ki ou pou dir, ki ou trouve?" Mem dokter ki pa ti donn lespwar, li dir li pou korek avek letan. Samem dokter ki ti pe larg li, li dir ti pou korek, apre li dir mwa, "Ou kone, ena kiksoz mo pa ti pou kapav fer." Ki vedir Bondie inn donn li wisdom, kouma pou geri mo papa. Li, li pa'nn fer nanye, me Bondie inn fer so mirak. Premie, ki vedir ki enn mirak inn opere dan sa legliz la ankor. Enn dimoun ki ti pou al mor, Bondie inn restore. Pa premie fwa mo papa ti pou al mor, inn et restore. Trwa, kat fwa. Paster James priye, Paster James aswar, restore. Alor, lamor pena pouvwar lor zot. Kan Zezi inn vini, li'nn mor, dan sa 3 zour la, li'nn al dan lanfer, li'nn pran lakle de lavi avek Satan, apre li'nn resisite, li'nn vinn donn nou sa. Nou parol, ki mo'nn fer? Mo pa'nn fer mazik pou mo papa. Frer James pa'nn fer mazik, li'nn priye, li'nn koze. Zot pa'nn fer mazik, zot inn koze ek zot papa, mo papa inn geri. Alor, konbien pouvwar zot ena dan zot labous? Amen. Boukou pouvwar. La, si ou profetize, mo zanfan kapav vinn premie minis sa pei la, li kapav vinn enn premie minis. Kisannla dir ou non? Selman, ou fer li avek ou papa. Profetiz de bonn soz dan lavi zot zanfan. Zezi, li pou bizin revini rekoze par limem. Amen. La kot to zanfan pa pe koz ar twa, papa, dan le nom de Zezi, li pou retourne. Mo zanfan sa. Zot pe konpran? Mwa, toultan mo ti priye, papa, zame mo pou al dan latab operasion, mo pa pou ale. Depi ler vre, mo pa'nn ale. Demin, kan pou ena zanfan, sa se enn lot zafer. Me zame mo lame inn kase, zame mo lame inn ariv kiksoz, zame mo, zis enn sel fwa mo ti brile. Mo ti brile, me mo pa'nn kas nanye ar mwa. Zot konpran? Zame enn lezo inn kase ar mwa. Mo frer toultan li gagn koupe partou. Koupe dan lipie, koupe dan lame. Kat, sink fwa, set, wit fwa, mo frer inn al lor latab loperasion. Li gagn kis, li gagn isi, li gagn laba. Me mwa, zame mo'nn gagn li, parski toultan mo ti dir Bondie, mo pa le al dan sa bann zafer loperasion la. Zot pe konpran? Zot labous ena lamor, ena lavi.